Arestado y calabozo ya ahora este man maridable considerado high value target del Philippine Drug Enforcement Agency 9. Después el de Ilabaybas Operation alin Natividad Street, Barrio del Tetuan del Sabado del tarde. Arestado amukanda Boboy Sumampil, alias Eric Carl de la Cruz, Boboy, Iken Sumampul, y de este esposa, nombrado como si Nurhaida Saupi. Na operasyon del PIDEA, na posesyon di Boboy Sumampil, ya pwede sa KL un sachet del alagaw shabu el bypass item. Dos pa mga aligaw sachet del shabu, un kalibre 45 pistola que tiene silencer y un motorsiklo. Ni inventory del PIDEA, ya alcanza na 15 gramo el shabu ya confisca sila con el sospechado que tiene posible valor de 30 mil de pesos. Base ni informasyon ni hace pasar el PIDEA, un aligaw miembro también del Abu Sayyaf na basilan este sospechado. Un miembro también así un este del Gun for Her Group designado alin na basilan. Tanega el sospechado con el todo la acusación contra Cunele. Albert Luna, Dateline Zamboanga.